Abih bang met wa, khŏm tŭ ƀuôn sang khăp ƀing mơnit anai kơmơi mơđung biă tơlơi yit lê. Ruă ruê kơ tơlơi hơdip rĭm čar, lĕ anai ta ƀuh lĕ, tui anih lŏn čar Việt Nam ñu tŭ rŭng răng. Tơlơi chuyên gia kơ tơlơi arăng pơtlaih čun Yuan ia pia phân tích kơ lŏn čar Việt Nam ñu dưi mŭt mơ̆ hăng tơlơi sĭ mlĕ tơlơi abih bang čar Mi. Hơdôm tơdah ñu dưi mŭt, lĕ tơdah ñu mŭt hơget tŭ yua kơ lŏn čar Việt Nam, hiư̆m pă tơlơi đĭ pơdrŏng, đĭ piar. Ƀôdah đĭ piar yua mơ̆ng kơnuk kơna hă, ƀôdah mơ̆ng hăng tơlơi ană ƀuôn sang đĭ piar kơ tơlơi sĭ kông ngăn anai. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi tlaih čun hăng tơlơi mơthưr kơ rĭm čar brơi ƀuh klă kơ tơlơi phiăn grăp hrơi mông ƀơi anih lŏn čar Việt Nam čang rơmang mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng dŏ ƀiă hrơi dơ̆ng lơ 1 blan 8 thŭn 2025 anai ta ƀuh klă akŏ kơ tơlơi hơdră, rĭm čar ñu tui gưt hă, ƀôdah lu mơnuih hơngah hă kơ bruă Tổng thống Donald Trump trŭn truh jia kơ lŏn čar anai. Anai brơi sem lăng pơhiăp anai met wa. Chính phủ đầu tư không ngon. Đầu tư cách đây 15 năm, nó không hữu hiệu là tại vì Trung Quốc đã tuyên truyền ra rất nhiều quốc gia. Chào quý vị, các bạn đã trở lại với chương trình Câu chuyện kinh tế thế giới phát sóng hàng tuần vào thứ Sáu, và tuần này là 18 tây tháng 7. Đề tài ngày hôm nay rất là thời sự. Nó gồm ba phần trong một đề tài, trong một câu chuyện, một bàn cờ, một bàn cờ tướng thuế quan của Hoa Kỳ. Ba phần của đề tài hôm nay, điều thứ nhất là sự ngưỡng mộ của Hoa Kỳ và Trung Quốc lẫn nhau trên phương diện chip và vũ khí. Vì sao có sự ngưỡng mộ đó? Đề tài thứ nhì là Tổng thống Trump đã tung ra Hơdră Tổng thống Donald Trump ñu mă bruă lĕ hơdră mơ̆ng hlâo ta ka ƀuh ôh kơ hơdră kơ tơlơi anai. Hmâo abih bang tơlơi hrăm ar, hmâo 21 hrăm ar, jing lĕ 20 čar, 21 boh čar. Kơ tơlơi ñu mơit rĭm čar kơ brơi bruă mă, kơ tơlơi mơdah đĭ. Ơ hă, ƀôdah ƀu ơ ôh kơ bruă thuế quan kơ Mi anai. Anŭn mơ̆ng anai ñu kơñăm tui ta ƀuh hmư̆ pơñen klă lĕ kẻ thù kơ Trung Quốc, Mi lĕ jing kẻ thù kinh tế lĕ jing hăng Trung Quốc đôč. Yua hiư̆m pă ñu hmâo 21 boh čar anai. Mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ Việt Nam, ñu kơ ĭt hră kơ tơlơi thực thi kơ mơ̆n, kơ tơlơi phiăn, hơdră, kơ tơlơi sĭ kông ngăn. Anŭn tơdah áp đảo thuế anai ñu thuế yua kơ Trung Quốc, yua hiư̆m pă Trung Quốc lĕ ñu tui hmâo 20 čar, 20 boh čar, tui gưt kơ ñu, wơ̆t kơ ñu lĕ 21 boh čar. Yua jing Trung Quốc lĕ ñu iâu rơ̆k rơ̆i ring čar ring gah lĕ dơ̆ng sĭ mlĕ Trung Quốc yơh phă ngăn kơ čar Mi. Mơ̆ng anŭn ƀu hmâo phara ôh wơ̆t Việt Nam kơ kĕ mơ̆n. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ dơ̆ng tơlơi yit lê ruă ruê anai. Chuyên gia Việt Nam kơ phân tích pơ Mi kơ tơlơi kinh tế thị trường toàn cầu. Và đề tài cuối trong phần này cập nhật là thật sự Trump và Tô Lâm, hai vị nguyên thủ quốc gia này đã chốt thuế quan hay chưa? Hay đó chỉ là lời tuyên bố sơ khởi của Tổng thống Trump và Việt Nam vẫn đang rất là yên lặng. Rồi, chúng ta sẽ mổ xẻ cái tình trạng này. Bàn cờ tướng, nếu người chơi cờ tướng thì người biết bàn cờ thế đã nhận ra. Những phát súng đầu tiên đã được phát ra với thuế quan. Xe pháo ngựa đã được đưa ra để dàn quân. Nhưng thật sự, Hoa Kỳ đã chí tướng hay chưa? Thì hiện tại, cái thời điểm chí tướng, cái ngày có thể gọi là tối hậu thư, ngày gọi là ngày giải phóng, Liberation Day, mà Tổng thống Trump đưa ra, có phải là ngày 1 tây tháng 8 hay không? Và những quốc gia sẽ đối đầu với những chuyện gì? Chúng ta sẽ bàn luận trong buổi bàn luận hôm nay về kinh tế. Vì trong buổi chuyện Anŭn anai rĭm čar ră anai lĕ tơ dŏ kơ sem lăng tui hơdră Tổng thống Donald Trump kơ jing tơlơi mă bruă laih dơ̆ng djơ̆ mơ̆ hă. Lơ 1 blan 8 anăp anai kơ hmâo tơlơi rŭng răng rĭm čar, yua ƀu dưi mŭt ôh, đa mŭt, đa ƀu dưi mŭt ôh. Kơ tơlơi cạnh tranh giá thị trường, lĕ cạnh tranh tui ñu iâu thương mại tự do anai. Anŭn tơlơi thương mại tự do, tơdah tơ ñu sem lăng klă rĭm čar. Brơi ñu pŏk amăng hăng tơlơi tơdư̆. Laih dơ̆ng brơi ñu rơngai hăng ană ƀuôn sang tơlơi sĭ mlĕ anai rai. Anŭn hơdră Tổng thống Trump lĕ ñu ƀu kiăng ôh rĭm čar hmâo tơlơi kơnap. Dŏ ăn ƀăm kơ nước Mỹ, dŏ ăn ƀăm kơ prăk ring jia rĭm thŭn. Hơdră Tổng thống Trump lĕ ñu mở cửa toàn cầu, brơi abih bang lŏn čar ƀơi kiăng tơlơi đĭ piar ñu dŏ pŏk amăng kơ ñu pô, ƀu hmâo pô hlơi krư̆ amăng ôh. Anŭn hơnai lĕ dŏ khéo léo kơ tơlơi mă bruă kơ tơlơi tơpul, laih dơ̆ng dŭm dăp dar, hăng tơlơi dŭm plư, laih dơ̆ng kiăng tơlơi sing kơ ngăn, ƀu hiam ôh nao tơlơi lian tơlơi dăp. Yua anŭn rĭm čar hơnai lĕ ƀu kiăng công khai ôh ƀơi lŏn ala. Anŭn kiăng sĭ dăp đôč, yua anŭn ñu, yua mơ̆ng hơdră tơlơi phiăn thuế quan anai, lŏn čar hlơi ñu kiăng hiam ñu khŏm pŏk amăng kơ ñu pô. Ƀu dưi pơdăp sa mơnơ̆ng kơt kơt ôh. Kơt ñu hmâo, ñu dưi sĭ čar Mi, Mi dưi sĭ čar ñu mŭt tơma anai rai dŭm pơ čar anai, dŭm pluh pơ čar. Trump lĕ ƀu djơ̆ ruah kơ đảng cộng sản, ƀôdah ruah pơnit, bất cứ lŏn čar ƀơi, kiăng mŭt tơma, ñu khŏm hmâo tơlơi tơdư̆ mơdơr, hăng tơlơi sĭ mlĕ kơ ngăn. Anŭn đặc biệt Tổng thống Donald Trump kơ ñu mă bruă hăng chính phủ Việt Nam, Tô Lâm, trŭn bruă, laih dơ̆ng, tui ñu lĕ ñu ƀuăn krơ̆ng hăng chính phủ Việt Nam, laih dơ̆ng ƀuăn krơ̆ng biă hă, ƀôdah ƀlŏr hă, kơ tơlơi 11% anai. Laih dơ̆ng hiư̆m pă lĕ, truh ñu ƀuăn krơ̆ng laih, ră anai lĕ hmâo dah đĭ trang mạng Reuters kơ lĕ mthưr, kơ bruă Tổng thống Trump lĕ hmâo 20%. Ƀôdah 20% lĕ Việt Nam ñu ƀu đạt ôh, có thể 46%. Yua anŭn hơnai lĕ arăng chuyên gia hơnai arăng pơmĭn wơ̆t mơnuih gah anih čar tač rơngiao, lu mơnuih čar mơkăn dơ̆ng pơmĭn kơ chính phủ Hoa Kỳ hăng Việt Nam hiư̆m pă ñu kiăng tơm hơdră kơ tơlơi mơtrŭn nua, laih dơ̆ng hiư̆m pă ñu kiăng đĭ dơ̆ng. Hiư̆m ñu mă bàn cờ anai hă, ñu kiăng khiêu khích kơ Trung Quốc hă, ƀôdah ñu mă bàn cờ bàn đạp kơ Việt Nam, ñu brơi mơnuih ring gah kiăng lăng tui. Ñu mơi brơi sem lăng tơlơi yit lê, rŏ rĭ tơdơ̆. Tại Việt Nam và tòa Bạch Ốc, Tổng thống Trump đã liên tục tuyên bố rằng ông Jerome Powell, Tổng thống đốc của Quỹ tiền tệ Liên bang, không ủng hộ và ông nói sao phải ông này, mặc dù đây là một cơ quan về Hoa Kỳ, một số công ty sẽ không bao giờ về Hoa Kỳ và đi ra quốc gia khác, hay là Hoa Kỳ sẽ thu vào một cái mức thuế nào đó, hiện tại là mấy chục tỷ đô la, cho tới cuối tháng 4 này. Thì đó là cái căn bản để mà thuế quan có thể thiết lập để tạo ra một công bằng. Nhưng mà thuế quan cũng sẽ đưa đến một giá dầu gia tăng và lạm phát gia tăng. Đó là lý do mà tại sao Tổng thống Trump và chính phủ Trump muốn giảm đi tiền lãi, mặc dầu giảm đi tiền lãi cái giai đoạn này là quá sớm, quá nguy hiểm và quá mạo hiểm. Đó là lý do mà có sự tranh cãi. Thế thì đây là cái tình trạng hiện tại kinh tế của Hoa Kỳ. Yua lĕ anŭn yơh kơ abih bang bruă hơdră anai lĕ, yua dah hơdră, yua tañ dah hă, ƀôdah kaih dah lĕ, kơ tơlơi abih bang bruă yua mơ̆ng tơlơi kinh tế Hoa Kỳ. Yua tơlơi kinh tế Hoa Kỳ lĕ ta ƀuh ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, Tổng thống Donald Trump ñu djă bruă kơnơ̆ng arăng tơm kiăng tơlơi phiăn 4 thŭn đôč. Rơgao mơ̆ng 4 thŭn tơdah ñu ƀu thực thi kiăng ôh kơ bruă thương mại tự do toàn cầu anai lĕ, jing kơ ñu ƀu dưi hmâo cơ hội bruă đĭ ôh kơ bruă mơnuih ƀuôn sang pơthâo đĭ piar. Yua anŭn rĭm thŭn tơlơi phiăn, ruah khua ngă khua, bruă ƀơi ñu ka ngă ñu khŏm pơkiăng kơ bruă anŭn. Anŭn rĭm čar ră anai lĕ dŏ rŭng răng tăm yơh. Pơ tơdah ñu lŏt rơgao hĭ, Tổng thống Trump ñu hmâo ký kết hĭ, ƀuăn krơ̆ng hĭ, ƀu kiăng tŭ jum ôh lŏn čar pô ƀơi ƀu hmâo thực thi kơ bộ luật thương mại tự do anai, ƀu mở cửa ôh toàn cầu. Hiư̆m pă rơgao mơ̆ng Tổng thống Trump anai ai ñu dưi kơ mŭt klĕ dơ̆ng mơ̆n. Anŭn yơh cơ hội rĭm čar mơ̆ng anai ñu dưi mŭt. Tơdah ñu ƀu dưi mŭt ôh mơ̆ng anai vĩnh viễn, lŏn čar ñu nao kơ tơlơi cấm vận, lŏn čar ñu nao kơ tơlơi ƀun ƀin hăng tơnap nanao, ƀu dưi mŭt tơma mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam kơ čar Mi ôh. Tui ta ƀuh mơsĕ hăng tơlơi ñu lĕ. Yua thâo yơh cơ hội anai ñu brơi ƀiă đôč. Yua kiaŏ tui yă thị trường kơ Mi, lĕ kiaŏ tui lŏn čar ƀơi ñu kiăng đĭ piar ñu khŏm thực thi kơ luật anai. Mơ̆ng luật, mơ̆ng tơlơi phiăn kơ abih bang thương mại tự do anai ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, sui laih. Thương mại WTO mơ̆ng đưm dih dih trŭn. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ƀu hmâo tơlơi đĭ piar ôh, kơnơ̆ng lợi dụng kơ nước Mỹ. Laih làm giàu cho người khác. Lŏn čar mơkăn đôč, lŏn čar nước Mỹ lĕ, người dân người Mỹ lĕ, bất cứ lŏn čar xung quanh mơkăn. Tui Việt Nam, Myanmar, Malai, lu čar mơkăn, kơ tơlơi kơnơ̆ng nao sĭ mơnơ̆ng mơnuă đĭ piar kơ lŏn čar Trung Quốc. Pơ lŏn čar mơkăn ƀu hmâo ôh, yua dah hăng tơlơi plĕ anŭn tơlơi sun ngăn, hăng tơlơi hối lộ, tơlơi tham nhũng tham ô lu. Yua anŭn ƀu công khai ôh jing. Kơnơ̆ng dram gơnam mŭt, kơnơ̆ng gơnam tơbiă tơƀô̆. Yua anŭn hơdră tổng thống Donald Trump ñu mơ̆ brơi abih bang čar, brơi pŏk amăng mŭt tơma anai rai, dram gơnam thâo sĭ đĭ biă. Anŭn ƀă. Anŭn mơ̆ brơi sem lăng đơ ƀiă mơnit hlâo mơ̆n jih mơ̆ng tơlơi yit lĕ anai. Trong phần bàn luận này, chúng ta chia ra có tám phần. Tám phần rất là quan trọng. Thứ nhất là quý vị theo dõi là trên tin tức đó, là Trung Quốc và Hoa Kỳ đã nhượng bộ với nhau. Hoa Kỳ nhượng bộ cho phép công ty Nvidia do ông tổng giám đốc Hoàng sắp sửa đi công du ở bên Trung Quốc, đại diện cho công ty ông chứ không phải đại diện cho chính phủ Hoa Kỳ. Và với cái sự cho phép của tổng thống Trump rằng cái chip H20 sẽ được tiếp tục bán mà chính phủ Trump đã cấm vận từ tháng 4 tới bây giờ, bây giờ là tháng 7. Yua anŭn hơdră tơlơi công ty Trung Quốc mă arăng čih kơ lĕ kơ bruă mă, mă mơ̆ng blan 4 năm dih, ră anai truh blan 7 laih. Yua hiư̆m pă lĕ, ƀu dưi mŭt tơma tơbiă mơ̆ng kơ tơlơi ñu ƀu pŏk amăng kơ pă kơ abih bang ôh, ñu kiăng quyền lợi kơ ñu pô đôč, ñu yơh kiăng kơ bá chủ toàn cầu. Samơ̆ tổng thống Mỹ Donald Trump kơ ƀu kiăng tơ anŭn ôh, kiăng rĭm čar thâo đĭ biă kơ tơlơi sĭ mơnia mŭt tơma anai rai. Hlơi liên quan lŏn čar Trung Quốc, laih dơ̆ng ñu djơ̆ áp đảo áp thuế kơ tơlơi lŏn čar anŭn sĕ hăng Trung Quốc mơ̆n. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang met wa khŏm tơ ƀuôn sang, anai hlâo jih mông anai, anai hmâo 11 mơnit kơ tơlơi mơthưr, brơi ană ƀuôn sang ta sem lăng, tơlơi truh mơ̆ng anai pơ anăp, lơ 1 blan 8 thŭn 2025 anai, lŏn čar ƀơi lŏt amăng nước Mỹ, lŏn čar ƀơi arăng ƀu jum, lĕ ƀu dưi mŭt čar Mỹ ôh, ta sem lăng tơlơi truh anai. Bơni ta ƀă lŏn ala sem lăng.